Abrid amsebrid i irefden abrid. D abrid i irefden amsebrid. Anwa akka yessawalen abrid, abrid? I d-yessawlen d nekkini. D-iniɣ, nettemlili kan deg isegnatin-agi leqraḥ. Leqraḥ. Lferḥ ulac. Ulac. Lferḥ kul yiwen yettxemmim f iman-is. Ṣṣeḥ. Akka. Anɛam, anɛam. Mais kulci yettfakka. Akka. Zzin aqim. Acu ak-d-iniɣ, d argaz lɛali. D ayen i s-id- Baraka deg leɛmer n twacult-is. Nusa-d ad nexdem lwajeb-nneɣ. S teɣzi leɛmer-ik a Dda Ḥamid. Tanemmirt-ik. Ɛyiɣ, kkawen ifadden, am iniɣ ihi, efk-iyi cwiṭ n waman isemmaḍen. Steɛfu dihin i tili, ak-d-awiɣ i k-iɛeǧben. D nekk yid-sen nemyussan tafaska tamezwarut n Tizi Uzzu deg 2003. Syenna, deg 2003 meḥsub nettemẓray ddeqs tikkal akka, deg simi nemyeqrab wanda nezdeɣ déjà. Syenna akkin daɣen, ijdi-yaɣ ixeddim Itri Adelsan n Uqbu, imi d-neslal timlilit-nni n tmedyazt useggas 2005. Icerk-aɣ daɣen i lxedma i nexdem lwaḥid deg le cercle des poètes i nexdem deg Uqbu, imi nettekki lwaḥid. Mebla timlilin akken nettemlili anda nniḍen, meḥsub nezga yesteqsay-d fell-i, steqsayeɣ fell-as, am atmaten, am imedyazen, bien sûr, akka. Tineggura-ya, ma tebɣiḍ, mi neḥbes Uqbu cwiya, kul yiwen anda yerra, ma tebɣiḍ, ur d-nemlal ara seg ilindi, imi ilindi nexdem-as un hommage deg Uqbu. Uqbu. Meḥsub seg imir ur d-nemlal ara armi d tikkelt-a, imi ruḥ ar ɣur-s ar sbiṭar, le 18 mars iɛeddan. Ur d-ihedder ara dinna. Imi sliɣ ilḥeq, yeɛni, ikcem ar sbiṭar, nruḥ nẓur-it-id, taneggarut i t-walaɣ. Ma tebɣiḍ yelli imekli, ulac k-ixaṣṣen. Ifham-am terna fell-am. Akken ḥnineḍ a yelli. Bon, d acu ad d-iniɣ? D-iniɣ kan belli Ḥmed Leḥlu d yiwen gar wid i d-islulen timlilit n tmedyazt n Ṣṣumam deg Uqbu. Ḥmed Leḥlu yedda-d yid-neɣ, neɣ nelḥa-d akkenni aṭas. Ḥmed Leḥlu, nerra-yas tajmilt tikkelt-agi iɛeddan akkagini. Yella, yusa-d, yeḥḍer, iɛǧeb-as lḥal aṭas, aṭas. Yeɛni tanemmirt tameqqrant, axaṭer temmektam-t-id i tudert-ines. Ḥmed Leḥlu deg leɛmer i t-nettu, axaṭer neḥseb-it nekkni deg Itri Adelsan n Uqbu, neḥseb-it d yiwen deg-neɣ, il est parmi les fondateurs. D aɛeggal amezwaru i yettersen tigejda. Tlalit n tmedyazt n Ṣṣumam deg Uqbu deg useggas n 2005, d netta, Dda Buɛlam, d Malek Ḥud, d wiyaḍ nniḍen i isersen belli neslul timlilit n tmedyazt deg Uqbu, i mazal tettidir ar ass-agi. Ilindi, mačči nemmekta-t-id, nebɣa ad s-nerr tajmilt, nerra-yas tajmilt, yusa-d, yeɛjeb-as lḥal. D acu kan bɣiɣ ad d-iniɣ, wagi ad iqqim, ad d-iniɣ Ḥmed Leḥlu d amedyaz bi atam maɛna lkalima. Yella Si Muḥ Umḥend ḥekkun-d fell-as. Iɛedda-d yiwen n lweqt, Muḥend U Yidir yettruḥu deg leswaq, mais le malheur nekkni s Leqbayel ur s-ngi wara azal i Muḥend U Yidir umbeɛd asmi iruḥ. Mais après Muḥend U Yidir zemreɣ ad d-iniɣ Ḥmed Leḥlu, ɣas ur yettruḥ ara deg leswaq, ur yettruḥ ara, mais yettruḥ ar les rencontres. Tma, tzemreḍ ad d-tiniḍ deg widak-nni, ad as-tiniḍ i Ḥmed Leḥlu, ma tɛiceḍ, ma tettidireḍ mebla tamedyazt, akin ur zmireɣ ad idireɣ. D wigi i d imedyazen. Ad d-iniɣ i tarwa-s, ad d-iniɣ i Tafat. Rebbi, lḥemdullah, ass-agi walaɣ-tt d tameṭṭut. Tameṭṭut. Akka? Oui. Nekkni, d acu ad k-d-iniɣ? Aql-aɣ ar yiraw-nsen, aql-aɣ ɣur-sen, lweqt i ɣ-steḥqen ad aɣ-d-afen yid-sen. Tanemmirt-ak. Aya. Azul a Ǧaf. Ça va? Aql-aɣ. Aql-ik terziḍ-d, yeɛni, ɣer temḍelt n gma-tneɣ Ḥmed Leḥlu? Ilaq. Ilaq ad nerzu, ad neḥḍer lǧanaza-s. D tigejdit i yeɣlin, d asalas alemmas. Mačči d menwala Ḥmed Leḥlu, d amedyaz ameqqran, d bab n wawal, d bab n teqbaylit. D acu ad d-nini? Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Sagi nerza-d ar taddart-agi n Ḥmed, fell-as yeɛfu Rebbi. Yerni yeǧǧa-aneɣ-d un grand vide. Di lmadi, d bab n wawal, d amedyaz, yexdem les films, yexdem isura, d yiwen i ibedden i tmaziɣt, i teqbaylit, akkagi s umata. D acu d aɣ-ixaṣ, d akkagi twalaḍ, tanemmirt. Iyi, di leɛnaya, ur teffer acemma fell-i. Isefra-nni, ansi m-d-kkan? Wi m-yeslemden annect-nni, leǧruḥ mi m-d-slan ḥlan, wamma fad iruḥ fell-i. Isefra-nneɣ d asiwel. Irḥem Rebbi, irḥem Rebbi, ɣas akken i d-neqqar amedyaz ur yemmut ara. Mi ara d-immet, yettɛawad, yettlal talalit tis snat. Mazal yella, mazal ayen i d-yeǧǧa ur yettmettat ara. Ssawaḍ-as ṛṛeḥma Rebbi. Ɛemmi Ḥmed d argaz lɛali, nessen-it, d lɛebd yesɛan lxir deg wul-is, ixdem i teqbaylit aṭas, d argaz lɛali. Ma abrid i ur t-nessin, i uderɣal ad imuqel, win yeṭṭsen ad t-ssakin, yessen rrẓent ssnasel, yessen. Ayen i d-nenna fell-as drus. Dda Ḥmed mačči kan d acomédien. Il est déjà avant, il est poète. Donc, ma tesleḍ la poésie-ines, d tala ad ittagem ar ɣur-s bnadem chaque jour, d tala ur nkeffu. Donc, ayen i d-nenna fell-as drus. Et puis, c'est quelqu'un qui est sensible, très sensible. Il est généreux et il a toutes les qualités d'un artiste. Et c'est un drame de le perdre, ass-agi. Donc, ad s-neḍleb kan leɛfu, paix à son âme. Ncallah ad d-iqqim, exact. Ad d-iqqim s isefra-ines, ad d-iqqim s wayen ixdem i tutlayt tmaziɣt en général. Fell-as yeɛfu. Ṣaḥit a gma, merci. I d-yenna kan yiwen usefru-ines d amecṭuḥ ayagi, neɣ? Qqar-as ul-iw yellan d amuḍin, ddwa-s ṭṭebba ur stufan. Armi d-nudaɣ tibḥirin, rniɣ-d acḥal d lejnan. Ssaraḍeɣ-as di teḥcicin, tileqqaqin, tid yewwan. Slemdeɣ-as tijeǧǧigin, a tasa seg wid yeḥlan. Mi netta tasa seg wid iruḥen, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d ayagi kan i nezmer ad d-nini. Au-delà de la simplicité, c'est le cliché de la simplicité. Dda Ḥmed, c'est le cliché de la simplicité. Win yebɣan ad iẓer, ad iɣer, ad iẓer d acu i d la simplicité lweqt-agi, c'est le modèle n lweqt-agi-nneɣ. U ass-agi teǧǧa-yaɣ tfekka-ines, mi ttxemmam-is ur ɣ-yeǧǧa ara, d lɛebd d-iǧǧan, win d-iǧǧan ur ɣ-yeǧǧa ara. Azul wayeḍ. Dda Ḥmed, tamezwarut d aḥbib, d mmi-s n taddart, mmi-s n la région, yella di twacult-nneɣ akkit, tettɣuri di yiwet n tfamilt akkit. Ccix Ḥmed Leḥlu, mi ara d-tiniḍ Ccix Ḥmed Leḥlu, tzemreḍ ad d-tiniḍ taẓuri, ad d-tiniḍ d afennan. Ixeddem isefra, c'est un comédien diɣenni, d yiwen n ufennan ikemmlen akkit, Dda Ḥmed, d aḥbib n medden akkit. Azul. Nekkini, isem-iw Buǧennad Muḥemmed. D anaẓur, d amedyaz. Asefru xedmeɣ-t-id ɣef Ḥmed, dɣa tikkelt iḍelli kan i t-xedmeɣ d ajdid. Amedyaz tenɣa tkuffirt, s lqella yecrew-d asefru. Tikti-s ur telli d tuffirt, yettaḍsa ar daxel yettru. Tiɣimit-is ɣef tggirt i tcemmaɛt i yettaru. D ayen i yuran di tenyirt, ur yenzi ur ibri imru. Lǧehd yeǧǧan tagecrirt, allaɣ ayen yesɛa s-d-ibru. Yefka azal i tnekkit, acḥal yura d asefru. Yekki deg usegmi n tneflit, yurar acḥal d asaru. Ass-a ad truḥeḍ di talwit, a gma-tneɣ Ḥmed Leḥlu. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ddreɣ aṭas yid-s, zemreɣ ad d-iniɣ nemɛacar akka neɣ nemǧalas, akken neqqar akkenni. Acu ara d-iniɣ, d isem-is i iheddren fell-as, Ḥmed Leḥlu. Isem-is d Leḥlu. Leḥlu, ur tezmireḍ ara akk ad d-tafeḍ ayen nniḍen. Tura ma ad hedreɣ fell-as ɣef tmedyazt, acu ara d-iniɣ, tamedyazt d wiḍ ara d-ihedren fell-as, axaṭer nekkini d amedyaz, ẓriɣ teqreḥ s wayes i d-yeslalay isefra. Nekkini ahat cwiṭ n tejmilt kan i wergaz yennan, ssizdig ara tbuddeḍ, xas yumes win tettbudduḍ. D acu ara d-ɣreɣ dagi nekkini? Ad d-ɣreɣ Ḥmed, d netta s timmad-is i d timdanit, d netta i d l'humanisme. D ayagi kan zemreɣ ad k-d-iniɣ, a Dda Ǧaɛfeṛ. Akka i yenna tura gma-tneɣ Nurdin, c'est l'humanité elle-même. Meḥsub Ḥmed mačči kan humain. Yesdukkel-itent akk, yeṭṭef aṭas. Ur nebɣi ara ad t-ncekker aṭas, mačči d ass-is. Ad d-yaweḍ wass anda i lehna, nezmer ad nemmeslay fell-as, nezmer ad d-nini acu ara d-nini. Yenna-yas kan iḍelli neswa da, azekka anda nniḍen. Atan netta tura ass-agi yeswa da, azekka anda nniḍen. Tanemmirt. Yuɛer lḥal ad d-tegreḍ awal deg teswiɛt am tagi, meɛna ulac deg-s. Ameddakel-nneɣ, fell-as yeɛfu yerḥem, ssneɣ-t aṭas aya. Iseggasen n 80, dɣa mi i llant les poésiades s umam n Bgayet, nemyagar deg Larebɛa At Yiraten, anda yella kra n kra f tmedyazt nettili dinna. D tayi d tajmilt i nezmer ad s-nerr i gma-tneɣ Ḥmed Leḥlu. D awal-is ara d-iddren i lebda. Wa d yiwen n usefru-ines, kkseɣ-t-id deg tektubt-nni-ines, Abrid, abrid. Anwi d abrid ay abrid. Ma tenwam ad ay-nettu, ɣas tettum ayen tenwam. Ma tessarmem ad knuɣ, knut i wayen nessarem. Ma tɣilem s yis-wen ad ḥluɣ, ḥellu-nwen yugar aṭṭan. Ma ur teẓrim anda leḥḥuɣ, walit kan anda tellam. Nekk swiɣ deg tala ur tluɣ, anda zeddiget ur teswam. Yettaɣ lḥal ɣas akka yeǧǧa-yaɣ-d, akka. Ḥmed d imsenned ar Si Mḥend U Mḥend. U d ismawen-agi n Si Mḥend U Mḥend d Ḥmed Leḥlu dduklen. Dayen. Werǧin, nniɣ-as ad sleɣ i urgaz ad d-ittawin isefra, ad yesseqdac imeslayen yellan ḥala tizyiwin n Si Mḥend U Mḥend, ḥala tizyiwin n Lbacir Amellaḥ, ḥala tizyiwin n Lɛerbi At Bujɛud, ḥala tizyiwin n Smaɛil Azikiw i ten-id-yettawin. Nekni nɣil ur d-yettnulfu ara akka, yeɛni win ara yilin ad d-yawi awal yellan d tizya n imusnawen-agi. Innulfa-d Ḥmed. Ḥmed yerra-yas taqbaylit i teqbaylit, yerra-yas tamedyazt i tmedyazt. Yugar annect i icebbeḥ taqbaylit wala ad icebbeḥ iman-is. D win ttqadaren akk medden merra. Ulac anda ad ssiwlen ur yettruḥ ara. Ula ɣef ḍar yettruḥu. Ma yella ulac, ur yesɛi ara ttawil swayes irkeb, alukan deg ufurgu yettruḥu ɣef ḍar. Ayɣer? Axaṭer tamaziɣt mačči deg idammen-is kan i d-teggra, teggra-d deg wadif-is. U neqqar s teqbaylit akken s-yenna Ccix Muḥend Ulḥusin, ɣef nnif i iɣelli wadif. Ḥmed yeǧǧa-yaɣ ilmend n nnif, ilmend n wayen akk i yexdem, ulac win ara t-yettun. Wagini d ayen, yeɛni, ad nemyukkas akk wway gar-aneɣ aɣbel. Ayɣer? Xaṭer ɣas akka iruḥ, imsefra-ines ad nemwanes yid-sen. Ad ten-nawi di, ad nidir yid-sen. Ad ten-nawi, ad aɣ-d-saɛfen. Ɣas ulamma akken s-yenna Ccix Muḥend, awal d aciri mačči d asmiri, meɛni Ḥmed yuklal asureg, mačči d asmiri i yuklal, d asureg. Daɣen d tagi dagi n Yidir, atan ɣur-i, ad tkemmleḍ akken yexdem baba-k, tebɛed kan deg ubrid n baba-k, yerna ama yehwa-yak, ama ur k-yehwi, ha? Akka. Yenna-yas Ccix Muḥend Lḥusin, awal d aciri mačči d asmiri, daɣen sakin llan wiyaḍ ara d-mmeslayen, ad sen-fkeɣ i nnuba ula d nutni ad d-mmeslayen. Kunwi s At Iɣil Ɛli, akken s-yenna Ccix Muḥend Lḥusin, d irgazen i d lemri n wergaz. Taddart n la commune n Iɣil Ɛli d lemri n tmurt n Leqbayel. Ḥadret ay At Iɣil Ɛli, ẓẓay yisem-agi n Iɣil Ɛli. Ḥadret, ḥadret, kemmlet, ddeqs n imusnawen i d-tefkam, gret-asen, la sen-tgem leqrar.